Karbi Film Society Korkanthi Zonal Committee along Kong Chunbang Ram Singh Teronahin Pen Kacheparjan Pon Kanghon Atirsem alunkan arjan mati video album Kronjang Sini Production YouTube channel along Kedamtang Pai Kuni ni Pai Inkorener Keparni ingpu pon tanglo. Karbi lamkan arjan anso se kipaprang dun jia phanpu akimang pen Kronjang Sini Production pen bor iponsi Kanghon Atirsem lunkan arjan mati video album ingpu ponlu. Lasi bangso lunkan arjan along solangdo Karbi anglong arat sitami kilang pen kachirap dunji aphan Kronjang Sini Production YouTube channel along kahumri ji aphan chuningri padopon. Labangso lunkan arjan along Ram Singh Teron lapen Bitoria Basumutaria tumpensi cheparjan ponlu. Lapenan parta Rostom Teron pen Rupjili rong parpi kilun pon bangso alunkan arjan along Mongol Singh Teron hin pen dihinamu mati finance kipi pon along lyrics Narendra Inti editor Mihir Islari makeup Birhat Baklari costume Robina Ingtipi transportation Bijoy Tiso music Sam Teron choreographer Chesong Rongphar alang litum chirap cheto pensi bangso alamarjan mati lunarjan bonda pon iklo. Dong mukak pen Sam Singh Ingti Karbing Lok Lai.